Kidi Face UG. Wer manyen-ni kilwongo ni Pire Pe Tek. Pire pe tek, it is the biggest song you have ever heard i Acholi. Ma naka yang kicak wer i Acholi, wer mo madit loyo wer-ri peke. I'm telling you. Gulu, Kitgum, Agago, Pader, Koboko, Arua, Kampala, and of course uh, the whole world. You are welcome back to the channel Sparkler Promotion. Amito pwoyo wun tutwal me at least supporting one wek inen channel man at least ocito anyim. Apwoyo tutwal. Uh, right at this very moment, I have an artist. Actually, this artist needs no introduction. Yeah, he has done a lot of, uh, you know, beautiful, beautiful music, you know, for the people of actually all ages. He has actually done something actually amazing. My brother, how are you? I'm good, bro. I'm good. Spraga Promotion, the man himself. The skin is looking good, man. Eh? Ah, wadwoko deyone bot Lubanga. We give glory to God. Kikome gire. Apwoyo tutwal dok at least joli tyen me aryo i channel ma megwa. Yeah, um, the pleasure is mine. Like I said, uh, uh, Spraga uh, promotional page, YouTube channels is always home. Apwoyo tutwal. Acamo ni at least kong tin dok at least abok lok kedi i channel ma megwa because obedo kare malac dong omera. Yeah. So, ladies and gentlemen, uh, right at this very moment, I have Kiddy Face. Of course, wun wungeyo Kiddy Face obedo anga in this industry of ours. Yeah. Yeah. So, my brother, uh, tutwale uh, abino kaeni, acamo ni at least olalungi bok lok kede acel aryo moni. Yeah. Uh, waneno projects manyen actually woro. Yeah. So I know ni pire tek tutwal ni omyero abin ati ati. Apeny dogi pien aneno coc obedo dwong ba. Yeah. Yeah. Obedo dwong online so atamo ni kadi ni ngo. Kono wa premiere ni wer ni o. Yeah. Ki dong bene walok jami acel aryo en i kom wer eo ni. Yeah. Ah, aneno ah, nino aryo adek onyo before ma pud pe iworo wer eo ni. Icoyo ka mo ni wer ma ibiworo eo ni you are not going to apologize for it. But of course, it is the biggest song of Sanctuary. Sanctuary. Yeah. Eh? So, Of course. an dong alunge atir atir, amito proving point ni. Yeah. Ma nyuto in itye waco wer eo ni dit ma dong pe lare. Yeah. Uh, first and foremost, uh, myero ajol jo ma gitye ka nenowa i Spraga uh, promotional channel nyo YouTube. Uh, eni platform maber tutwal ma miyo dano gingeyo ngo kikome ma tye ka timme. It's one of uh, the legitimate uh, platform ma ka iwinyo information okato ki iye, no doubt. Oweko kare ma uh, Spraga otimo approaching an, anongo ni omyero akwany kare abin abed tye. Uh, ada wer ma wakato kwede ni wer ma pe wer mayot. It's not just an ordinary song. Mm. And wa kombeddi pudi I am not apologetic. I'm telling you the truth. Uh, ka ngati mo mito arguing, uh, you go and argue with your uh, Keyboard. keyboard, but not with me and not on this platform. Yes. Yeah, uh, wer ni wer mo ma it is deep. Mm. Yeah, the revelation and inspiration me wer ni is really deep. It's not just an ordinary song. Nyo pe tye wer man mere ni ngat mo ni otamo uh, ce wa ni acito i studio. Mm. Uh, eni wer ma kwako lok kom kwo. Okay. Uh, ki ngo kikome ma in ibedo i kwo eni. Mm. Putting aside uh, lok mogo ma nongo gwok ca mukene dano loko, ingeyo Spraga, Mm. uh, dano a ki i background mapat pat pat Mm. pat pat pat. An ka awacci adwok wii cen, ibinongo ni uh, ka kicako tito ka ma Acholi oa ki iye, Yes. jamine weng bedo dodo. Mm. Wa Acholi mono oa ki kwene? Uh, South Sudanic, South Sudanic belt, kita wakwano kede history. Yes. Uh, ki icito kunu dok iwinyo Barel Gazelle, uh, ki inge kenyo dok iwinyo ni waa ki Ethiopia, luo kono a Ethiopia. So, uh, jamine weng bedo story, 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 story. Ma ca mukene pe iromo niang kikome ka in nongo ibedo Acholi ada, onyo gwok nongo kaka mo aye kiloko nyinggi ni Acholi, onyo gwok tyen lok mo aye obedo tye ci oweko dong kibino kiremo ni wan Acholi. Uh, pien i kare ma Wan watye ka a ki i South Sudan ka cani wabino wa basing ki omegiwa i nget Lake Albert ka cani ma pwod peya apokapoka obedo tye i kingi pi ki labongo nongo wan weng lwor nongo wan weng lwor nongo apokapoka mo ni alur Acholi kono lango ni obedo peke ineno. Now in this narrative pe anyera acit mabor tutwal ento amiyo mere macalo labol en aye tye ni pe tye ngatti mo ma ocoyo waraga me bedo tye i lobo. Ni an myero kinywala Gulu, amito bedo Acholi, amito bedo kono Lango, amito bedo Alur nyo kaka mo keken you can mention it. Bene pe wapenyo ni an amito mamana obed muno, obed Muindi, obed Acholi onyo babana obed kite. But in dong ipo ni kinywali o. Ka kinywali i gang can kite eno. Ka ginywali o i gang lonyo kite eno. Ka ginywali ka ma dano okwano iye nyo dano pe okwano kite eno. Ka ginywali ma iwinyo gwok ca mukene jo mukene tye i kin piny ka ca. These are actually special interest group ma wi dano owilo i komgi ma kit ma wi dano po i kom jo ma loka cimo tok when we talk about cimo tok. Jo ma gicimo tokgi tye i kin jo ma iwinyo ngadi tye ki two kwidi me two jonyo, ngadi eni kono dug paco, ngadi eni kono tye ki two luc, ngadi kono ngo. Enoni jo ma pol kare lok me stigma mako komgi. Ento wi dano owilo i kom tye gurup moni tye ma wi dano owilo i komgi ma Amito ni wan macalo kaka ma wawinyo leb luo myero wapo i kom jo-ni enoni matek adada. En aye jo moni ma iwinyo ni latin luk, jo moni ma iwinyo ni ngadi kite bene pe niango dano, lunyodone yang nongo gin tye wat ci gipoko kingi-o. Jo moni en ma en kono latin alyel anga-gi kuca pe bene you don't even know your history ka ma ia ki iye. This kind of state of life makes you have no sense of belonging to a particular family ineno. Now these people ca mukene gidongo dongo ma nongo ngatti mo ma paro pigi peke. Ento gin ma giwinyo en aye, Aa, in gu latin luk mo ata. Aa, in anywal ki buta. Aa, in kono ngo? Ineno? Kwoni weng bedo ma nongo ibedo i gin ma leb muno waco ni low self esteem. Ca mukene kede ka inongo lakite ber mo wac icwali i gang kwan, wa i gang kwan kuca bene inongo kwoni tek, inongo calo pe irom ki lutino pa jo mukene because of kita ki identifying in kede. Ineno? So joni eni they need a very serious attention ma gamente myero onen bene. Organizations mukene ni omyero gucak neno eni. Wun jo ma wuyenyo projects me acoya, projects ma kiromo funding, Kidi Face tye aminiwu project ma pire tek adada. Me neno jo lutino calo lutino lukgi enu, lutino mukene ma nongo megigi gwok ca mukene kimakogi tektek, nongo ni gwok nongo lamero mo onyo ngati mo ma gwok ca mukene otiyo ki drugs ci obedo under influence of drugs ki ngogi ca mukene i kit me kwo me lobo yelo dano wa lumegiwa ca mukene ma gin gi Kombeddi cani kiwaco ni cato nyanya ma nongo gin gicato nyanya in the process accidentally nongo ico ka onongo ic latin enoni pe ki bal latin enoni dano dong ka obino i lobo en bene myero okwo macalo dano adana kijol en macalo dano adana onong jami ducu ma mitte essential needs ma mitte macalo dano adana now joni eni pol kare wic owilo i komgi. Kit ma gin gidongo kwede, struggles ki leb maraco ma gin gidongo kwede, kit ayet ki alany ma dano lanyogi kwede. Kun joni eni ka inen ma ochancing ki gwoko maber ki building en ki mar, these are people ma they are very productive in the community. Ma inongo ni we have testimonies of jo mukene ma gubedo cani they are great powerful leaders, mukene they are servants of God, mukene they have established families ma gin gitye very stable. in their families but pol kare they are always being dragged because of their past. Ineno? These people needs attention. Now, i wer eni gin oweko awaco ni this is the biggest song because wer eni I picked it from a positive moral aspect ma kwako kwo pa dano. Me acel wer-ni obi counseling in i yo me kwo macalo dano adana wek in inge ni in kara piri tek no matter what, no matter leb ma dano loko i komi, yet ma giyeti kwede, cac ma giceyi kwede kono ki i kin paco kunu onyo i gang tic onyo ka ma itye iye. Gini dong lit bot politicians. Ka in dong ia imito ngenu grandfather ni onyo anga kono obedo anga, in dong icit mere ka cung i wi bye wek in iniang. Kibikwedi, kibiyeti, kibilanyi but that is not the right thing. Ma ka an abed latela, this is some of the things ma omyero obed criminalized i kom cik kikome. Ka in icako mere yeto ngat mo, icako relating to the background kono ngo, mukene bene gopa. True. Ineno? Ci ibinongo leb dong oketo kom ngat mo ni politicians gideno can bene matek adada i cing luwotgi. So wer eni title-le waketo ni pire pe tek. Pire pe tek. Pire pe tek. Kono kinywali i yo mene pire pe tek. Kono anga munywali? Kono lagoro mo aye onywali? Kono lamer mo aye onywali? Pire pe tek. Nyo kono kinywali ki wat? Kono ki mamani kimako tek tek rep ka kinywali? Pire dong pe tek. Gin ma pire tek in itye i lobo dok itye makwo. Lapeny ma dong tye ma pire tek loyo en aye ni, Lubanga pingo oweko in ikwo i kare-ni ki ka ma in itye iye-ni? Ineno? Ineno? This is the reason why awaco ni it makes you realize your purpose in life. Ineno? This is like a call of awakening. Ka onongo in inino oko itye ka lek ni ah, an nen calo I cannot be a successful person. No. Background ni pire pe tek. Ododo ca ma gitye ka boko ni mano mere lok aboka. Dano loko gin ma doge tye wang ma oloko. Kadi wa winyi, winyi giloko. Wa otwongo eni winy ngo ngo gin ma doge tye wang ma oloko. Ento gin ma pire tek ma myero in inge en aye ni omyero inge maber ni pungwa me anyimmi pe i cing lumoneni nyo i cing jo ma loko i komi. Pungwa-ni tye i cing Lubanga. An Lubanga dong omiya i cingi. The fact ni omiyo in itye makwo, itye ki senses ma wii tiyo, ineno, iwinyo, cingi tye, kadi wa lungolo eni inongo gin tye i teng yo gitye ka kwoyo wa. Some of them have, we have testimonies of jo ma Gin gitye ki goro man me kom eni nongo tyen gwok ca mukene tyene pe ento nongo tye so successful ma tye ka employing wa jo ma gin dok tye ki komgi yot ata ineno eno ni when you realize ni ka ma ia iye pire pe tek ento gin ma pire tek en aye in itye makwo dok komi yot wii tiyo ineno you will realize the purpose of God in your life. Ineno? Ineno? An eni pe dok ni obedo gino mo ma dok ni atye aloko mere ki i wiya kena. Gin oweko awaco ni it is both spiritual, it is spiritually inspired and also physically inspired. Ineno i kit me kwo. I Baibul, i buk pa Lungolkop cura 11, nongo tye latin awobi mo ma kilwongo ni Jeputa. Jeputa. Ee, onyo i leb muno iwinyo kilwongo ni Jepta. Jepta obedo wod pa ladit mo ma kilwongo ni Gilead i kaka me Icrael. Jepta wonne onongo dong tye ki dako ki lutino mukene ma kinywalogi. Ento Jepta wonne dok ocito ci nongo donyo i miti ki lamego mo ma I leb me Acholi kilwongo ni lakwele nyo malaya ma catte. Ci kinywalo Jepta. Kare ma kinywalo Jepta, joni gubedo ka dongo i dyekal acel. Ento lutino pa Gilead gin dok gu realizing ni oo ominwa eni ba Minne onongo pe kinyomo onyo minne was not the rightful ngo wife to our father. Now in ingeyo ka dito dong tye ka bino ma dong kineno ni pol kare i kit me leyo, leyo kileyo nongo dong rwod jami kome peke macalo won gang ka oto. So lutino gucako bedo ni diki maca ka wonwa pe ba, kon Gilead cako ngo gine Jepta obicako laro jami me aleya i dye kal kany ki wan kun en minne ngo malaya mo ata pe opore. Ineno wayo. So i kare ma dong joni gucako uno lutino pa Gilead gucako uno Jepta matek adada. Jepta omoko tamme ki tim aun ki arony eno-ni nongo dong odwogo lit woko i kom kwone. Omoko tamme ni myero ecit to. Ocito woko wa i lobo mo mapat ata. Kare ma ocito kunnu i lobo ka ma kilwongo ni Tob, ocito kunnu ocito odonyo i mony. Mudonyo i mony, Lubanga oketo kica i kome, kimedo rwomme pako odwogo ladit wi mony pi ber ticce. Ki i ngeye paco kany, lacen lacen dok mony mo dok mony, mony dok obino opoto i Icrael, mony pa jo Ammon gubino dok omonyo ngo? Gang ka ma kiryemo Jepta ki iye-ni. Ento ngat mo ma romo cung me oto mony me lweny ki lumerok peke. Wigi opo ni, 'Oo, latinwa moni wawinyo ni ngo? Ki ladit wi mony ka ca dok tung lwenyo ki panga apanga me cito ka loyo lweny. Wacitu bote wek walege wek obin okonywa. Ineno wa? I kare ma gicito kunnu dong, pe dong lutino aye mo, lutino muryemo en kono omegine ni kur dong ba. Ludito madongo, ludito kaka en dong gucito kuca. Ka gucito gurumo conggi i nyim ngo? I nyim, i nyim, i nyim, i nyim, i nyim Jepta. Ka gukwaye kica ni timiwa kica. Lutino-ni gutimo jami-ni pi tino, pe gingeyo gin mo. Timiwa kica, wan dong wamito ni in idugi, ibed, ibin, ibin ikemewa ki me rok eni. Ineno? Bin ikemme ki me rok eni, ah, wabiweko in ibibedo rwot madit dong loyo kakawa weng. Ineno? So, eni te lokke ni latin acel acel pe paro kit ma obino kwede i lobo. Ento Lubanga tye ki yub pire. Dok konye tye ka ma en oketo en iye. Ka ineno ka ma kiketo Jepta iye, kinywalo en iye-ni, i gange, i gang pa Gilead. Kiryemo en-no, ento dok konye omitte wa kwene? Wa kenyu. Te lokke ni in macalo Sprague itye i Acholi tyen. Pien onongo tye ni i kare ma kuman in ibibedo promoter madit, ibi hosting Kidi Face, wek wi lobo weng onen Kidi Face. Eno ni en gin ma pire tek. An dong pe amito ngeyo koni a kono ki Kitgum, koni a ka Gago, kono ka Gago kunu kono kaka ango. Pire pe tek dong. Pire dong pe tek. Ineno wai gin ma pire tek wan dong waneno anyim. Meno aye gin ma tye eno. So you can tell me ni which song Kong dong waketo i kare-ni eni wer mene ma tye ka handling jami ma kuman. Song that can attach value and life. Oweko awaco ni an pe abikwayo kica wer-ni eni wer madit loyo aloya i 2024 dok pe tye wer mo ma gibi releasing madit loyo wer-ni. I don't care whatever people will say but this is the biggest song. Calo an bene I fully agree. Yeah. Me acel the wer ni so actually inspiring. Secondly ka idok itamo very emotional. Again very touching. Sure. Wer ma gudo komi at least. Yeah. Ineno ma bene iniang maber ni kara in ba kadi itye i lobo ba ko dong iti ki ngo ma tye i lobo. Tii ki kero ni weng pe ijal jami pe inyo komi. Eni poyo wiya i kom caden pa lamego mo ma ocwalla comment i kom wer ni i TikTok. Owaco ni apwoyi matek adada Kidi Face me weko angeyo lok egi ni pien an nongo dong atyeko kwo ki kec cwiny keken i kom lok ma nongo leb ma kiloko i koma an ki lutinona. Ineno? Mukene dok ki i Facebook owaco ni Kidi Face apwoyo matek adada i wer eni. Bedo calo itye ka wero gin-ni i kom an. Ineno? Yes. So, eni nyuto ni dano mapol gitye woko kuca ma gitye ka kato ki i te kare matek, kodi te kare-ni eni, ento ngati mo ma twero ngo? Lok kwedgi pe me jingo cwinygi. Ma nyuto through wer eni ni. Through wer eni, yes. Through wer eni, dano mapol wanggi tye ka yabbe, cwinygi tye ka yabbe, kero tye ka dwogo i komgi, dok an angeyo ni if we can have this kind of songs more coming, pe ki bota keken, luwer mapol, wan macalo luwer ma i Acholi, Lango, Alur, wan ma wawinyo leb Lwo, wawero wer ma keto impact i kwo pa dano. In pe ingeyo anga ma nongo itye ka cango en ki ka ma en tye iye, te kare ma en tye iye. Yeah. So Kidi First, Yeah. In aye ma icoyo werni kwede because. Yeah, apwoyo Lubanga ni omiya diro me coyo wer. Yeah, an acoyo wer, pol werna weng an acoyo an i koma. Yeah. Pien I feel ka acoyo an kikoma, it communicates deeper than because no inspiration ne no a ki bot from within me. Ineno? Because Bible waco ni out of abundance in your belly so your mouth speaks. So lok mapol ma tye i kut cwinya i iya ka cani ma tye ne i doga weko kato woko. Yeah, so te lokke ni ka atamo, acoyo piny ma lubbe ki te kare ma nongo aneno dano tye ka wot iye ki dong inspiration ma a ki i lok pa Lubanga. Because lok pa Lubanga en aye lok ma tye o multi-purpose. Pe tye ka mo ma gin mo ma in ibitimo woko kany ma pe i Baibul nyo pe i buk maleng. Yeah. Jami weng is written and jami weng tye ka actually gine Solomon owaco ni jami pe tye gino mo manyen Deuteronomy nwoyo cik waco ni pe tye gino mo manyen i lobo ni ineno jami weng ma wan watye ka neno calo jami manyen ni tye ka nwongone anwoya yeah so te lokke ni pe tye gino mo ma tye i lobo kany ma pe i lok pa Lubanga yeah. So where enini who produce it? I entirely produced the song ma atyeko producing woko mixing then acwalo for mastering Kampala bot producer lawota ma en tye ki experience ma dok orii into the production pol dano ngeyo ni an abedo lawer for some years and then acako career me production way back in 2017 so Rico Man Rico dong ori industry en tye ki experience ma loyo an and then I had to send the song to him because angeyo ni wer ni pe dok wer atata ni and pire tek ni akelli dano gin ma an amito ni message okat maber melody weng sounding maber kit ma nongo ki playing kwede and fully mastered so I want to salute my brother Rico eni dano ma an atiyo kwede jwi i wer mapol yeah. So Kidi first how do you really feel ka inen in itye producer ki dong kwanyo project ma megi mine bot another producer inongo waci ni nyo ber tutwal nyo pire tek kede. Me acel, it is being yourself, being honest and accepting ni gin ma in itimo ni ngat moni tye ma timo maber ma loyo in. Either in the knowledge ma nongo en otimo acquiring for some time onyo Gwok ca mukene equipment ma nongo en tye kwede loyo dok ma megi. Ineno we? So you need to accept because ingeyo living in denial onyo gwok ca mukene myero awac ci awaka pol kare oneko dano mapol. Kit an atye calo producer ni dong pe amito ni koni gwoki ka amiyo project na bot producer moni ci koni obiketo nyinge iye ci kiwinyo ni en aye ogoyo. No, that is not. Production is a process. Wer can be complete at any level onyo wer bene can remain incomplete. Tye wer mapol ma dano cwalo woko ma nongo bene pe otum. Ineno simply because ngat moni winyo ni ah ca mukene nongo limitation oa i lok acene. Pien ka calo ibi extending project ma mego ocit Kampala for mastering nongo te loko myero imed cente. Ineno we? Rom aroma ki ka lawer obino bota i studio ci en mito ni lawer mukene aye o mastering wer ki ngo like Kampala ki kwene gini. Wel ma waloko dok ngo bedo pat bedo pat ki wel cene ma an atimo jami wa weng an ikoma because nongo there is cost implication. Wa jo ma Kampala ni let's say there are also artists ma they come and do projects ki Rico gi and they say I want to master mine from Wasafi Records studio bot Diamond kuca. Jo mukene ki bot Diamond gidok ni amito ngo kicwal Nigeria ineno so Chris Beat the drummer oigi dok ecwal dok botgi kunu so ibinongo ni this thing is Kite winyo awaco kene ni a song can be complete at any level lubo kite nongo yito winyo kede ki dong kero ni kite tye kede yeah but I don't feel anything wrong with a producer kwanyo project miyo bot producer mukene me timo ne pien in that process wa in ikomi bene dok ibinongo ngec mukene actually in production Producer matidi romo bino bedo i ngeti, in dok inongo ngec ki bote. Okay. Yes. Exactly. There is no way in ibinywako tic ki producer mo ci you fail to acquire some skills to learn something. Yeah. So Kidi Fez, being a new year, 2024, we are in May right now. True. What is your aim actually for this year 2024 as Kidi Fest? Yeah, my aim is to dominate the industry, the music industry with good music, good message of good moral, and to change the mindset of the people, the narratives of the music industry. The music industry is not about just where way that does not bring results. Because one as the way we have strong influence, either to do good or bad. Ineno we. So kit ma ikelo kede ki weni bot dano ng'e ni you are hurting so many lives or you are actually saving so many lives outside there. Just imagine ka an acito ka calo i kare ca ma an awero wer en ma nongo pud pe adonyo i gospel. Ka awero ni kongo mit lapore pe. Ineno? Kongo mit ma anongo dong Pe romo poro gin mo pe aporo wa ki dako. Be pe romo poro ki Lubanga. Pe bene aporo kongo ki Lubanga. Aya onyo wer mogo awinyo tye i polo kuca kongo peke. Wamato ki i lobo kany. Now, ngatti mo ni pud pe oculo wa school fees, pud peya otyeko wa kit angat ca wa ki alii ma gang bene pud peya etyeko dok etye ka yenyo alii mukene. Now, in inge ni dano teke ka omato kongo, ingeyo alkaline content ka ocito i in obi triggering excitement. Now, excitement eni makes brings develop a short decision making in your medulla oblongata. Kita scientists giwaco kede. Neno wa. So, ibinongo ni en ma nongo itye sober ni onongo itye ka paro pi school fees ni cene moni ni omyero kicwal kong kede nucu mo i gang kwan. And then all of a sudden imato cupa acel aryo kita mega ca i kare gekere. Jami olokke. Ma pud adonyo adonya i ot myel. Ineno bulu wai ngo marac i bulu gitye ka doro gekere kuman. Ento i kare ma dong amato cupa acel aryo adek, en gekere ma dong aneno adegi ni en dong odugu leng mapat. Awaco ni baby, baby you look so beautiful. I wanna take you home. Ineno? So, ca mukene influence pa jami ma nongo watiyo kwede because message ma in iwero tye ka encouraging dano ni myero wumat kongo ki i lobo kany. Jo mukene mato ma to be kiyiko cito wa i ngom. I've seen on social media mo nu ni oto ki kongo i wi lyelle weng dong kitye ka onyo kongo ki dano tye ka timo ngo. You look at that. It is because the music that people listen to, music, alcohol ki mon. Those are three friends ma ka gumake kacel, destruction is inevitable. Ineno? So, ka iwero wer maber, waci ni, ah, wutam pi anyim, wupar pi lutinowu, jami nyi ango ma ibiweko i lobo? In mono ibiweko wil kede ibiweko bil? Ngat mo ni kadi ka onongo obilo cupa acel, obicako bedo cako tam, man ma abiweko wil kede abiweko bil. Gware dok ogam, cito cako bedo i meditates. And ibinongo ni aryo adek, I have heard testimonies, people coming to me, wai jal in iloko kwona. It is because of you that I am like this today. Kono dong obalo karena. I was a very arrogant person, but werni ma in iwero o humbling an oweko adugo mwol. Ineno? So that is what we do. So my aim this year is to dominate the music industry with good music, good songs that brings life to people, encourage people to like kacha wan ma ogoyo wer nyomi. You spice it with messages ma weko laco has a reason ki kadi ki nge nyom kadi ka daa tye obi reflecting ci wai an acike ineno wai. So nongo itye ka building marriages, itye ka encouraging people like werna wer nyom ma awerogi iwinyo dano wai jal in werni ni weko dano runi ka nyom marac. An nongo pwod pe ayubbe, in itye ka provoking an. Ineno wai. So you make somebody see the beauty of getting married. Because it's an honor to a woman outside there. In macalo laco bene ibedo ka waka idugo twon co mada. Pe iromo nongo nyaka ngat mo ci ibedo kede mwaka 10. Onywali lutino madwong ata ento in pe iromo ngo? Weko in me message iwinyo wai ni ka imaro dako ni nyoma anyoma gin ni inyomo pire litti. Ka ngat mo ogudo ni itye ki twero bene mi wai jal in igudo dakona pingo? Ento man in Twero pe. Pe lare. Twero pe. Aya. Ka i kom lok bene ka in inongo dako mo ci inywal kwede lutino kono adi kulu, ce dako-ni oa ocito bot jo mukene, bot ngat okene ce ocito onyomo we, nongo wa lutinoni weng. Yes! Ngat eni tye ki twero. Pien en aye ogwaro lutinoni weng ki lim dong, he has the authority. Pien onyomo dako oko, lutino were attached to their mother. So kinyomo dako oko, te lokke ni lutino weng kunu. Ineno? Nongo myero dok in icit i pleading. Koko akoka. Ineno? Ikoko akoka. Ineno? So, this is an eye opener. Like this is 2024, Kiddy Fest is coming, and it's not going to be the same. Yeah. So projects ango ma maybe in right now itye ka timone through actually your music? Well, pol kare I am a little bit reserved i kom jami ma atimo. Pol kare amaro loko jami ma nongo otum pien we are living in a very noisy world ma there are people ma they don't Okay, there are forces, like I don't want to say people, there are forces ma pe maro jami mabeco ka tye ka timme, and then there are forces ma nongo is there to oppose the motion eh? Yeah, ma nongo pe mito ni ka in iloko about something, kadi wa Bible waco ni don't tell people about what you want to do, but what you're doing. There are a lot of projects ma they are underway, but ma currently ma atye ka timo en aye apart from just doing music production and videography and yubo wer nyomgi, pako Lubanga ki wer lega, I am also training, I'm giving people a space of learning how to do music production in my studio. Yeah. So in that way, I believe no, I am leaving a legacy and also making sure what I have is passed on to the next generation. Yeah, pien diki maca ka koma pe, I will be so proud and very happy in my next world knowing ni ngat moni is there standing and testifying ni I am here because Kiddy Face made me this. Yeah. And apart from that, as Generation for Jesus as a brand, we like earlier this year, from last year, we started implementing community sensitization. Ma we worked with numbers of organizations. Ma they come and come with their projects, nongo gimito sensitization in the community, they subcontract us, wacito i community ka cani and we speak to people in regards to project pa organization ma nongo tye, for example we work with Lutheran World Federation, yes, Lutheran World Federation, yes, ma watiyo kwedgi i lok kom two jonyo, lok kom jami mapol ma tye ma affecting dano in the community, sensitizing them and how they should take care of themselves. We also worked with Soruda, Soruda were implementing lok kom fake seed in the community ma inongo there are people who goes out there Gicito giwilo kodi. There are people who sell fake seeds to people. Kodi ma nongo bot lupur. Yeah, kodi ma nongo pud peya oteggi, gicito ginguko kayone woko ka otwo kodi enoni ka iyiko pe twi. Yeah, so we were also awakening them and we produced good music. Wawoto i Lamwor, wawoto i Kitgum. Wabino i gudo kany, Omoro bene watimo, yeah, in other districts watimo mapol actually wa i Nwoya bene wacito. Yeah, so it was so productive and ki kenyo en aye dong a realizing ni kara dano tye ka wot i kare matek adada because of lack of knowledge. Yeah, so outside there we need to educate people. Macalo wan the way we have a lot of things to do by the way. Music is so powerful. So wa producing wer, wabedo ka wot with Soruda and it was very very successful and lupur yigi obedo mayom tutwal ma you direct them on where they should go and buy their seeds from a recognized entity nyo dul ma dong gingeyo ni joni eni gicato kodi maber and kodigi weng nongo they are well treated ma pe dok piro atata ma ka iyiko ci toko. Pien gin muto dong ka iyiko myero otop. Myero otop atopa dong. Yeah, myero otop atopa. Yeah, so Generation for Jesus onyo Kiddy Face with his team, we are doing more than just music. Yeah.